Peresetene ua faaalia ai e le nofoaga o se filifiliga sa manino ma taua ai o se amana'iaga tele lea mo ia. Mai le taitaia o le au lakapi 15 a le Kolisi a De La Salle, taaloga muamua mo le au North Harbour i le susulu o lana taalo i le Chiefs ma le uluai filifilia i le All Blacks i le 2024 ua taua ai e le nofoaga o le folauga a Setiti o lea faatoa amata. O faamatalaga le faapefea ia i latou e toalima sa fano soifua ina ua soa i le latou vaa, sa totogi pauina i ali'i o le tafola po o le whale ma sa'e ai lata i Kaikoura i le motu i Sauti o Niu Sila, sa faalauteleina ananafi. O faamatalaga o lea faalavelave sa tupu mai a o faia se latou folauga mo le matamataina o manulele, sa faailoa le Komisi Suesue o Faalavelave o Felauaiga, Transport Accident Investigation Commission, ia po o le TAIC. Ma le fitu o fautuaga i tautua mo galuega laveai a Niu Sila, sa fautuaina ai i se taumafaiga e faia se faaiuga i faafitauli e ono mo le saogalemu, sa maitauina e le au suesue a le Komiti i le maeai o lea faalavelave. Ia Setema o le 2022, e 21 tagata sa i ai i luga o le vaa laupasese a le I-Catra mo se asiasiga matamata i manulele. O le sami sa malu ma toa, peitai, o le faalavelave sa tupu mai lata i talafatai o Goose Bay, ina ua manu i luga ia le tafola i lalo tonu lava o le vaa ma sa'e ai. O le Kapiteni Mark Earlab ma le isi toalima o le pasese sa laveaia a o i ai i luga o le vaa ua fo. Ae o le isi toalima sa maua ua maliliu i totonu o le vaa a o fo. O i latou sa maliliu, o tamā ma tinā matutua mai le 63 tausaga e oo i le 76. O le aso ananafi sa faalautele ai le lipoti mulimuli o suesuega i lea faalavelave. O le Epikopo o le Ekalesia Katoliko i Papua Niu Kini ua faailoa lona mitamitaga e tusa ai ma le uluai tagata paia po o le Saint i le atunuu ia Blessed Peter Thorot. O Epikopo Rosario Menezes mai le Matagaluega a le Lae Diocese sa i logo i le Pacific Way. O lea tala ua siitia ai le agaga naunau ma le faatuatuaga o tagata ma ia taua ai ua le gata mo le Ekalesia Papua Niu Kini, ae o le Pasefika atoa. Ma o se tala lelei lenei ma se faapaiaga tele auā o Peter Thorot o se tagata moni o le eleele ma sa tūtū ai foi mo lona faatuatuaga. O se tagata wai, sa fai ai se asiasiga ua faamaumauina a Pope Faransisi Papua Niu Kini, lea sa faalogologo ai i molimau e uiga iā Blessed Peter Thorot. Peter Thorot sa faaauau le faatino ona tiute faafaifeau i le taimi o nofoia Iapani a Papua Niu Kini i le taimi o le taua lona lua o le lalolagi o lava ina sa faasaina. Faaalia e Menezes ia lona silafia o ia ai o Peter Thorot o le uluai tagata o le eleele lea i le Pasefika atoa o le a avea ma tagata paia. Taaloga ua fiafia le Moana Pasefika ia lana aupito sili ona lelei e 23 avanoa mo le aso o le taaloga ma le Waratahs i lona malae faaloto i fale i North Harbour i Aukilani i le Aso Gafua. O le kapiteni a Adi Savea o le a faasee i le tulaga lusi taoloto po o le open side flanker mo le taaloga. Sa i logo le ofo i lipoti Albany i le i maea le galuega a o sailia le soo i a latou manumalo i le taamaisaga o le Super Rugby Pasefika. Sa faatu i lalo o le Moana Pasefika i Tusaina i lona malae faaloto e fale Christchurch i le Aso Gafua ua mavae i se taalo mataina tele ae peitai sa faaalia Savea latou te moomia le toe faalua po o le soo o le manumalo. Na latou iloa o le a malolosi atu le taalo atamamai a le Warriors i le maeaina o sasaina le Hurricanes i le po le Aso i le toluai 57-12. O le lusi forward Sefu ia Miracle Faiilagi o le a ave malolo ma le numera 8 taalo faatautina Femisi Tupou Taailoa o le a auai i le auau i le autau. Ua faia e le faiaoga faaulu ia Faalogo tana umaga i le suiga mo le au i le faamalosia o le itu o le tama e muamua taalo faapea au faaleo. O Sualii o se ata vilo ua aliali sa faavalea ai e Sualii o Ausetalia ia le faiaoga le Waratahs ia po o lana au le Waratahs Dan Marcella. Fautuaina o se faavalea sa fai atu muamua le masina nei o Aperila o le aso faavalea. I le taimi tiliga sa faalogoina ai le talanoa Sualii ia Makela, fai ai, e le o se mea tatau ona talanoa atu ia te ia, ae ao lava ona ia muamua iloaina. Sa faalologo ma le toa le faiaoga ae fai ai Sualii. Sa talatalanoa ma le kalapuliki o le Sydney Roosters ma faia ai lana faaiuga o le a toe taliu i ai i le tausaga fou. Ina ai se kone ae le i mau ae sa le i mautonu ma tausisina ai ia ua Makela ae sa ia toe mafumafutu ai o le aso tau faavalea ma ia tulei Ausetalia, e pei ona sa ia taua i lona faamaoni i tagata taitoatasi uma ua mafua ai ona ia muamua faaalia ina ia faataatia se ai. Sa ia faaalia ai o le fia fai lea o ia ma sui o matua o lona tinā i le taalo ai mo Samoa, ona o le tamā o lona tinā ua matua. Ma o se mea faavalevale ia te ia le aua lea ne i kilo.